O briodas i briodas. Hanes busnes gwalltiau ar gyfer y diwrnod mawr. Elin dwi, steilydd gwallt symudol o Fachynlleth. Updos Elin Wyn ydi enw'r busnes. Rydw i'n teithio o amgylch Cymru o'r canolbarth i'r de ac o'r de i'r gogledd i steilio gwalltiau priodas. Ond i ddeud y gwir, does dim dal lleau erbyn hyn. Dwi wedi bod mor bell a Llundain. Wnes i erioed fryddwydio am fod yn steilydd gwallt. Wnaeth o ddim croesi fy meddwl mai dyna beth fi aswn i'n ei wneud, a dweud y gwir. Mi ddigwyddodd heb i mi feddwl, a dyma fy stori. Ar ôl gadael chweched ddosbarth ysgol broddfyddi, do'n i ddim yn siwr iawn be oeddwn i eisiau ei wneud fel gyrfa. Mynd i'r brifysgol i astudio celf, neu fynd i Awstralia ar wyliau gwaith. Dyna oedd y benbleth. Y dewis wnes i oedd mynd i Awstralia. Roedd fy ffrind o ddolgellau yn mynd i beth bynnag, felly penderfynais i fynd i ben draw'r byd hefyd. Yno fi es i'n gweithio ar ffermydd yn casglu ffrwythau o bob math, o rawnwyn i felon ddŵr. Dyna oedd gwaith caled, coelwch fi. Codi melon ddŵr a'i daflu mewn i dreler, drwy'r dydd, a hynny yn y gwres poethau erioed. Dyna be wnes i fel gwaith am rai misoedd wrth deithio o amgylch y wlad. Cyrhaeddes adre yn 2008, yna dechrau chwilio am waith. Es i am y swydd gyntaf i mi ffeindio, sef gweithio i gwmni Laura Ashley yn y Drenewydd. Yn ystod fy ail flwyddyn yno, penderfynais wneud cwrs gwallt yng Ngholeg y Dre Newydd ar ôl gwaith am deirawr bob nos Fawrth. Rhywbeth i basio amser ar y pryd, hobi fwy na dim. Yn fuan iawn, sylweddolais nad oedd gen i ddiddordeb mawr mewn torri a lliwio gwalltiau. Doedd gen i ddim yr hyder a dweud y gwir, a ro'n i'n poeni tawn i'n neud rhywbeth o'i le. Doedd dim llawer o addysg steilio gwalltiau o fewn y cwrs. Dim ond gwneud steiliau syml fel French plat a French roll. Wedi i mi gwblhau'r cwrs, dechreuodd y ffrindiau ofyn i mi i roi eu gwalltiau nhw i fyny er mwyn mynd i briodasau ac ar gyfer achlysuron arbennig. Mi ddechreuais wrth ymarfer am oriau ac oriau ar y ddol mannequin hefo gwallt hir. Yna ar ôl cwblhau gwallt llawer o westeion priodas, cefais gais gan ambell briodferch hefyd. Er gweitha'r holl ymarfer, ro'n i'n nerfus iawn. Erbyn 2018, roedd fynyddiau Sadwrn yn llawn dop o briodasau. Ro'n i'n cael ceisiadau i steilio'r parti priodas i gyd, y briodferch, y morwynion a mam. Y briodferch. Yn fuan iawn roedd mwy a mwy yn priodi ganol wythnos, a ro'n i'n gweithio yn arallu o ddydd Llun i ddydd Gwener, felly roeddwn yn codi ben bore Sadwrn i steilio priodasau ac yn cymryd fy ngwyliau blynyddol i wneud priodasau ganol wythnos, ac yna treuls gwalltiau ar ddydd Sul. Er gweitha colli allan ar fy mhen wythnosau adeg hynny, dwi ddim yn meddwl y byddwn ni lle rydw i heddiw, heblaw am hynny. Newidiodd popeth i mi yn 2020. Daeth Lor Ashley ben, pob dim yn cael, a phawb yn colli ei gwaith. Roeddwn wedi bod yn gweithio i'r cwmni ers dros 10 mlynedd. Er gweitha cael gwaith y gwalltiau yn gefn i mi, fy swydd yn Lor Ashley oedd fy nghyflog sefydlog bob mis. Roeddwn yn gwybod bod angen i mi gymryd bob gwaith posib efo'r gwalltiau, a dyna wnes i. Tan i bopeth newid gyda'r clo mawr. O ddechrau Mai 2020, roeddwn yn cael negeseuon wythnosol gan bobl yn canslo eu priodasau ac yn gohirio eu priodasau. Erbyn diwedd 2020, dim ond tair priodas roeddwn wedi ei steilio trwy'r flwyddyn. Roedd 2010 yn flwyddyn anodd. Mi fues yn helpu fy chwaer gyda'i busnes hunan arlwyo,
pan oedd ddim yn cael bod ar agor, ac yn helpu dad ar y ffarm pan oedd angen. Dros rwyna 2021, mi fies yn byw mewn carafan ar fferm yn Llandrin Mair yn wyna i fy mhartner am 3 mis. Roedd yn help mawr i'm cadw i'n brysur ac yn gall. Ym Mai 2021, daeth y priodasau yn ôl a fy nyddiadur yn prysur lenwi unwaith eto. Roedd hwn flat out a'r priodasau wedi dyblu. Roedd priodasau 2020 wedi symud ymlaen flwyddyn a llawer o gyplau wedi dyweddio dros y cyfnod mawr. Roedd hwn yn falch iawn o gael mynd ati i weithio unwaith eto. Does dim tymor priodasau erbyn hyn. Fe fyddai wedi tyweli dros y gaeaf, ond eleni mae'r gaeaf mor brysur a'r haf. Roedd priodas ola 2021 a ragfyr 10fed ar 20. Ymlaen rwan at briodasau 2022.